Tunia thupi u hi, i heuvin ven, jate hi Pakai a kona gu hi, ti. Pathen thu mun khat simpi u hi, gonpi u hi va sim u hitin. Mun ni mun thum jong sim beng katin. Sam lekhabu a 127 na. Insa Pakai apan lou le, insa hon pan na bei ahin. Khopi nga a Pakai apan lou le, nga a pamo se a jan kho ahin. Jingpi tah a nathou uva, jan khang kima lupna nalut uva, chol le nang a an neh hi panna bei ahibouve. Ajeh chu ama lungset chu, ama lungset chu min nom a imusah ahi. Ven, chate hi Pakai a kona gou ahi. Naobu sunga pengdoh jong kipaman ahiye. Chate gou ahi. Naobu sunga hung kilelha chu, hung kilelha naocha chu kipaman ahi. Achom chom a chu. Ti ngai le, insa Pakai apan lou le ati khu athupi ahipon. Athupi joh chu leigam thila chu in asa a Pakai apan lou a le, ka jong ka thei, huijin jong amut thei, amut set thei, panna bei ahin, ti le, khu jong chu anga nga uva Pakai in apanpi lou ahile, khu nga jong mo in, sun lum lum a nan to a jan khu a va ni, na va jong chu panna bei ahi. Ajeh chu ipi ham tile Pakai apan lou le, ati khu, insa thu a sei nom ahipon, khu nga ding thu asei nom ahipon, ajona chu, chate Pakai a gou ahi. Naobu sunga hung kilelha chu kipaman ahi. Cha jong chu Pakai apan lou le panna bei ahi, tina asei jo. Hijeh chun tuni phat in Pakai apan lou ding hi theipoi ti pa chu. Ga he masa chu lo a golang pu la sa chun sei so hel dan phatecha ka ngai a ahile. Ka jet ka vei ka ven ei kithopi ding ahilou ei panpi ding ka ven le um poi. Pakai nang nei panpi lou le hung jou pong kati ti tabang ala ka san. Kati le hi. Ei panpi diuvin Pathen thu mu ka sim kit ning kate. Danbu bu 2 na, bung 30 le bung 1 na, bung 30 na, chang 10 le chang 1 na sim ing kate. Ijeh inem itile tuni nikho a keiman nangman ka thupeh, hiche thupeh hi nang dia thil hahsa behseh jong ahipon, gamla behseh jong ahipoi. Hiche vana um a, vana um ahi ja nangman. Hiche kul, eihon, vana um ahi ja, hiche eihon ija uva bol jong, ibol doh thei diuva, koi penpen vana ka kal a eihin polhah peh diu ham, tia nasei ding jong ahipon. Chule, hiche twikhanglen gal a um ahi ja nangman, eihon ija uva ibol doh jeng thei diuva, koi pen twikhanglen gal a hiche eiho dinga eipolhah peh ding ham tia nasei ding jong ahi deh poi ahi. Hiche thu hi nang koma naicha um jo ahin, hiche nakam sung le nalungthim sunga um ahi bouve. Hijeh chun nangin nabol doh thei mong mong ahi. Nabol doh thei ding khat, Israel te chu thupeh tamtah peuvin, jon bol hin, gucha hin, tolthat hin, mi nei thangsen ti ho Israel te thupeh apeh soh in, ahivang hiche chu akipal nau bou chu. Mi agu phat phat le, akimanna nei uva. Ajon lung um pah bou le, akimanna nei, athi nau bou chu. Nangin nabol thei thil khat pe ing kate. Ahivang chu nangin gamla tah a kona vana kona eigalah peh diu ham tin. Tengle, twikhanglen gal a ibol doh thei jing diu chu koi in eigalah peh diu ham tin jong lungkham in. Hichu nang, nakoma naicha a um ahin, nalungthim a um ahi tin asei Bible chun. Khat sim veng kate. Luke sut Kipan Thupha bung 10 le bung 1 na hi. Bung 10 le bung 1 na, chang 29 na. Chun mipi ho henga hung un, hung kikhop phat un, tulai hiche khang gilou mite hin melchihna hol un. Ahinla Jonah melchihna tailou, adang kipe lou ding ahi. Ijeh inem itile Jonah Nineveh mite dinga melchihna ahi banga, mihem chapa jong chu tulai khang dinga, lhanggam lengnun thupi tanna ahi chu tulai khang mite toh hung thoudoh khom a, amaho hi themmo ahin chan ding ahi. Lhanggam lengnun tulai khang mite hi themmo ahin chan ding. Melchihna hol uva le Jonah tailou melchihna kipe lou ding ahi, ti ahi. Ahin, birthday hi Jesu Christa ahung pen a, vannoi leiset van a kipana leng hen, chamna leng hen tia sa chu vantil janel ahin. Hiche tailou chu birthday dang hi lekhabu a, achuti kimu pon. Ahinla lhanggam misap, mikang sap ten hiche dol chun, ahin mang, ahin mang in tuni nikhon chulai jong ahin hung vai jong. Ahinla hiche birthday hi ipi ham ti ahile, naobu a hung keh la kipa man ahi, ti pa chu het ding ahi. Hia chu chulai insung mite hi, anu le apa hi, api le apu hi, mo thil ahipon, vana kipa man khat chang ahi, thilpeh khat chang ahi, ti chu het angai ahi. Thilpeh kipa man chu, ipi ham ti ahile, gou ahi ti kichu. Gou dinga kipe na ahin, chuchu Pakai apan lou le gou chu mo ahi, tina hung ki. Chujeh chun, chulai hi, amaho lele pon tin, inpi pu jong umin, inpi nu jong umin, khosung jong hi phattheina chang ahi ti chu, ala khe nei. Adeh in, phattheina hiche, hiche jongle, mi chanu nga ja tamtah um ahin, chapa nga ja tamtah ahin, chanu tamtah nei jong alunglhai pon, chapa tamtah nei jong alunglhai pon, amani vang ahi. Pathen a kona gou ching da kipe, abukim sen na kipe in, numei khat kipe masan, aban pasal ahi nele. Ahile petition sut ding tale, chikal vala ahi ti sut. Na. Petition sut na pi tho jongle, Pathen chu pi tho jongle, chikal vala sut ji umlou chu. Pa, numei neipen lang pasal jong neipen. Chikal val chu, a heading line a subject dinga chu, boys and girls chu te te. Hichu i lungcham kimoi. Hichu ni chi kipana hi anin koi. Ahivang chi kipana hi Pathen a kona gou ahi. Ti pa chu het angai. Ahi Pathen a kona gou ahi chun tunin apeng pa hi kipe ahitan. Adang chu ngai tapon, sei jong ngai pon. Thempu pan, phatecha phatthei bol chu chu kimi. Khatna ding. Ahinla tua khopen tah chu ipi ham itile, i kivaihom diu dan, achin ding dan, aloupi thei ding dan pa joh hi, insung mite ding api apu ahin, anu apa dinga chu ngai khopen tah chu ahi. Hichun, pen cham, pen nikho kiti hi Bible a i vet na le, Jonah in pen nikho thu asei in, apen nikho asamset ahi. Jonah in kapen nikho hi leiset le khat kum kisimna jong pan dan lang, nikho kisimna jong pan da jeng hen ti ahi. Kapen nikho chu muthim lhang khal kihe hen lang, muthim lhang kihe hen lang, sung thop lah tobang hen lang. Leiset kisimna lekhabu le kum kisimna lekhabun kapen nikho pan da jeng hen ti ahi. Adan thu asei. Ahinla Jesu Christa pen nikho chu vet kit na le, leitung a hin cham leng hen ti asei, vachoi lang sei kit tan. Ahile pen ni ahin, pen kiti ahin, jat ni aum ahi, hinkho ahin, tina ahi. Khat hi pen nikho jong sapse thei khoma, gentheina. Tengle khat hi vannoi kipana thei hinkho khat hi aum ahi. Chuna dinga chu ipi ngai em tile, Jesu Christa nei chu ngai. Ahile Jesu Christa chu nanei ta em ti chu, adeh a nu le pan ahet ding teitei chu, napengthah teitei lhon ding ahi. Napengthah teitei lhon ding ahi. Achuti lou a le chi, vachoi la bolpu, vachoi la sapu chun gollhang pa jong sahna chu, keiman pang jou pong kate. Nangin nei panpi lou a le, kei pang jou pong kate tia. Napanpi ding jet le nei naven koima aumpoi. Jin le jong ka kisonpi ding um poi. Pathen bou ahi tia. Kot honna la sa pu ding ahin sa doh ta. Hijeh chun Pathen ahi. Hijeh chu koi hijongle chonse a peng hi jeh uvin na pengthah teitei lhon ding angai ahi. Khatna. Ahile, iti na pengthah lhon nam. Mi na hin lhon a, crusade na na ga jao lhon a, ahilou ahile, Manipur lam a mi na hin lhon a, koi ham na hin lhon a, na pengthah lhon nam. Ji jong chu ngai deh poi. Angai lou e. Mose thusompi a, dan a kipal jing ho chu thusom, thuthah a pen. Chi thuthah chu nangman na bol doh jing thei chu vana kona ga konei la pe diu ham, ham. Nangman na bol doh jing thei thil chu twikhanglen gal a kona konei ga la pe ding ham tin lungkham na kom. Ahile, na koma um ti ipi ham tile, Jesu Christa chu leiya hung pen a chun, le, asile kati ma, hoi koma peng ding ham ti chu ahol uvin ahile. Lekha them ho chun ahol uvin uva le, lekhabu chu aphen uva le, Juda te lekhabu chu aphen uva le, Juda gam Bethlehem a peng. Atile, kelngoi ching ho chu, hoiya peng ham ati uva le, Bethlehem a atile. Bethlehem chu Juda kho chu nakho uva peng ati nai chu. Na. Tulai, tuta sei dinga chu, nakho uva peng a chu la, atile. Nakom chu la. Juda te, akom a hung peng a chu, akho uva hung peng a chu. Juda te. Ahile, Jericho jona a che a chu Zakai hin amu nom behseh a, thingphung chunga akal a le, Jesun gal a chena chu amu chu. Neimu tam, alo, adoh lai lai a chu, neimu em, neimu em, neimu em, ati lou pi chu. Zakai hung kum in tuna nei na ka lhun. Alhun kum kin chu. Achuti a le Christian vannoi leiset van laltouna in dalha a, leiset na hung kum a nang le kei ding a thi, i kho uva hung thi ahi. I nu uva hung thi ahi. Chu kisei nai. Hijeh chun naicha ahipoi. Gamla tah a iga lahpeh ding koima tin sei kha nate naicha um ahi tile, na lungsunga um ahi tile. Christa chu na lungsunga um ahi tile. Hijeh chun hol ngai lou chu. Nangman se le pha hetna nanei a, ngaito thei anei na, thought nanei pan ngaito tang. Christa chu. Hiche a chu naicha um chu nangin nakisem phat lhon a, hiche gou hi nachin lhon angai ding. Tengle, hiche gou chu, ala tun tamtah sei la chun, nang jong nasei ding, van golvah loupi tah khat mi khat nabol in, card ape ho chu khatcha ahung tapon. Chuchun golvah neipa chun, lamlen a le daipa ma mi ho gapuilut in lang, an chu nehsah tan tin aseipeh tai. Hijeh chun tuna pengpa jong nikhat thi thotho ding ahin, kei jong kathi ding ahin, ahivang thupi tan ni le ihung din diu. Nang le kei akisukhel tamtah umin, Pakaiyin gou jinda eipeh chu alhung jou ding ham pa chu gel. Ahinla chuchu nageldoh jou louva ahile, achan ding chu ipi ham, nageldoh jouva ahile, achan ding chu ipi ham. Hia kipaman ahi jeh in, leigam a dinga kipaman ahin pe jeh in, hiche te, hiche chapang in phatechan sei nakou kah lona, ama lenggam a chalut thei le vana hiche, vana chu kipaman mama nasan kilhon ding ahi. Ama vang thupi tanna nasuhkhel lhon le, Pathen koma dung ding talouva, Jona koma ding ding ahin, lhanggam lengnu koma. Ajeh chu ipi ham tile, nanghon melchihna nahol. Nang le kei hin Pathen nahol chu, Pathen chu Tu te khan nan, hiche khon hi, ahilou le. Hiche hi tui kitunna hi gul hung soh hen. Gul hung soh le Pathen akidang tave. Pathen vang a um mong mong e. Dang chu um lou. Ahijeh a chu hiche melchihna Pathen in vah i, Paul jong vah a na khol un, kei jong chu in khol e. Ahilou le. Pathen in kidang tah khan kihet pengthahna chu hoitah in pen lang kidang vut le, tina na ngaito mai thei. Hijeh chun tulai khang miten melchihna hol le. Ahivang Jonah tailou vang melchihna kape lou ding. Ati le. Jonah chu Nineveh khopi a Pathen thusei a kisol in asei ding chu. Nineveh khopi nachonset behseh tah jeh uvin, nachonset u natat lou uva ahile, ni 40 jou tenga nakho hi akhup athal a kile ding ahi, ti chu asei ding chu ne. Nineveh khopi a. Amavang, ama ajam mangin, Tarshish lam ajam tai. Tarshish lam a kong asei in ngapi in aval tai. Ngapi in aval phat, ngapi a kon aludoh kit in, alang, chuche Nineveh khopi a chun akisolna chu, kasuhkhel ahi tin akile cheh tan ahi. Nineveh chu khopi dungsa hoi jeh in, asei jong, a subject jong jou lou. Pathen thu nangai lou jeh un, nasuhkhel jeh un, ni 40 kah a nakisih lou uva ahile, khopi akhup le thal a kile ding ahi, ti chan jong sei talou a. Ni 40 jou tenga kho hi, akhup athal a kile ding ahi, ti le le asei a, alhai puma asei nalai. Amavang, Nineveh miten achonset u kihet jeh in, khao dip pon kisei uvin, Pakai henga tao tao le, Nineveh khopi huhhing in hung e. Hijeh chun chonse kahi ti chu nangin nakihet masah le, cheng khat kisei jongin thu nalunggel akhu thei e. Hichu ahi. Hijeh chun vannoi leiset a thusei chom pen chu Jonah ahin, thusei themlou pen jong Jonah ahin, ahivang ama vangin Nineveh khopi kisem. Chonse le kihe. Anina seina chun, lhanggam lengnu chu tulai khang mite masanga hung ding ding ahi. Ati. Hijeh chun nangin loupina, ahilou miracle thilbol theina, Christian eisuh danglam ding, Christa thilbol theina a konin kinem tah in. Aman bol ding sese abol chai tan. Nala thei lou vana um chu ama hunga nakho uva hung koi a. Lhanna huna hung koi. Ikho uva hung koi. Aman ahung bol ahi. Leiya kimupi jouse jong, huhhingna lhun jouse jong, ama tah lhung masa ahi. Hijeh chun tunian, huhhingna nikho chu laiya, insunga lhung nam ti pa chu, ikhol masa leu chun, ikhol masa leu hen, kadei in ahi. Ahile, Solomon chu tao a le Pathen in haona pe chu, chihna pe chu. Chihna pe chu vang chu ahithei lou ding ahi chu. Achih keusa chu ahithei lou ding phat na, kai peleng in, kai peleng kikai hen lang thu tan le koiman pom lou. Ahivanga chu chihna jong ape nung sanga hi haona jong pe tha kit le. Ahile, Solomon chihna thu chu vannoi gam chu na chu na kithang soh tan le, lhanggam lengnu na ja. Lhanggam lengnu na ja phat na hi, gave mong mong te, kamit tah a kamu lou ahile, hitobang leng chu, katahsan poi, ti tobang khat na hi, kitep a, sana dangka po ache chu. Ache le Solomon chu, alhacha ho aven, chuteng le a insunga natong ho, ima jouse thempo ana ipi ipi jong le, aven ahile, Solomon chihna chu agel sangin adouble in sangval in Pathen loupina amudoh in ahi. Hijeh chun, hiche nu chu thupi tan ni le, hiche vannoi leiset khokhel niu le, eiho anga hung ding. Ijeh inem iti ahile, Jonah tailou melchihna kipe lou ding ahi, nang nakilep ding chu, Pakai Ai, ka thei kham kham a houin jong ka kai chu lem. Mi nang taona ka man ji chu lem. Insung kikhop jong ka nei chu lem. Ahile, pastor ho la hung in thu ahung sei pon u, bung po la hung in thu ahung sei pon. Na ti mai thei chu. Ahilou, kidang tah in nangma ka mu ka henga na kilang pon u na ti mai thei ahi. Ahivanga, Jonah ahung din teng le. Mam ni seh la Sunday school na nei chu la. Nilai jan la min thu sei chu lem. Kum seh a khoppi nei chu lem. Ahilou kin nilhah jong kin na kikhop u chu lem. Sunday jan jong na kikhop u chu lem. Iti chu na het thei lou ham mi sei chu. Keiman, Nineveh khopi a chun ni 40 leu ding le, na kho, a kho va thala kele ni kati jong le, apeng thah uvin, akisih uvin le. Nang nilhah seh a kila iti na kisih lou ham ti teng le, thim na chan thei lou. Atil Lhanggam lengnu hung ding kit dei. Lhanggam lengnu an doh dan chu. Pathen in amanchah mihem khat Solomon khat aga atham kha. Thil khat aga pe, haona ham aga pe, chihna ham aga pe, seh seh bon ken ka vetna tabang seh laiya. Aloupina ka mudoh uva le. Nang na in a jong hung lhung ta a, na kho uva jong hung peng ta a. Leigam a, Calvary Cross a hung kikhen be a, nang dinga thi ta chu iti na het thei lou ham ti di chu. Hijeh chun Pathen in asolna gam a chun damun lam a che tan ti di chu. Hiche ding chu jat ni a um in ahi. Hijeh chun anu le apa adehset a na pengthah teitei lhon ding ahi ti pa kasei nom ahin. Chuteng le pengthahna chu mi a kon jong holkhoh lhon in, mun dang gamla tah a kona hung ding jong ngaito in, miracle thilma kidang a hung ding jong gel in, na kom chang naicha um ahi ti chu kasei doh nom ahi. Pathen in thu bonchauva ding phatthei boh tahen. Amen.